ownernya minta gue jokin lo buat lawan ini. Di Sentul. Di mana aja? Sera. Yo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Alfian biasa aja dan juga Sugeng Channel. Mantap kali. Paropo Nauli, Cok. Paropo ZX. Anjay. ZX. Nah guys, kali ini kita bawa Apa ini? ZX 3 nih guys. ZX 3. Kita hadirkan ZX 3 dengan ZX 4. Ini ZX 4 yang kemarin kita review kan. Iya. Nah, Datang lagi ya. datang ZX 4 lagi. -nya. Kayaknya Kita ketemu penasaran lagi. nama si Pana deh ini. jodoh emang jodoh bang. Jodoh terus penasaran pengen diadu kayaknya ownernya nih. Yoi, ini kita ngomong-ngomong lagi di mana nih bang? Extreme Motorsport dong. Extreme Motorsport, tempat apa? Jangan sampai salah. Jangan sampai salah, tempat apa? Tempat modifikasi Yoi. motor terbaik, cuy. Pastinya. Mantap. Nah, guys, ini di sini ada ZX 4R, ini bukan ZX 25 ya. Dan di sini Bukan. ada ZX 3 nih. Ini besok gelar 300-nya ilangin aja jadi ZX 3R. Ya, ZX 3RR. RR. Anjay. Nah, patenya kemarin waktu kita review di Jakarta, mana bang? Selatan ya? Pusat, kemarin, pusat. Pusat. Itu kemarin belum ganti triple clamp. Oh iya, udah banyak yang diganti, Cuk. Emang yang punya kalau Rudy ini emang bener-bener Dari beda. Sultan ya. Bener-bener Sultan, diem-diem nggak mau diekspos tapi tahu-tahu head on gitu. Tahu-tahu hedon. Ini ZX pertama di Indonesia yang turun ya. Yang turun orangnya. ke jalanan nggak ada lagi, cuma ini. Bang Paropo udah nyobain. Udah nyobain. Jadi gimana Jambakannya kira-kira ngeri. kalau diadu? Menang inilah. Kecuali 400 cc-nya yang lama kayak CBR 400, CBR 400 kalah pasti sama si Pana. Tapi soal head on masih menang si mana ya? Wah iya jelas. Yoi, nggak apa-apa. Om Rudy kita panas-panasin aja. Panasin aja yang punya nih. Minimal karbon lah bos. ZX 4R doang kagak punya karbon bos. Nanti langsung, wah, yang dia kan punya ZX 25 juga. Iya. Pindahin Langsung semua. Dia pindahin semua. Mampus lo si Pana. Udah Lewat. kalah kencang, kalah head on. Yoi. Nah, sekarang guys kita pasti kalian penasaran nih. Suara ZX 3 dan ZX 4 bedanya kayak gimana? Iya. Tapi sayangnya inletnya beda-beda ya. Iya Si sih. Pana inlet 60, ini inlet 50. Oh 50 beda, Iya. beda 10 mili. Beda 10 mili sayangnya. Nah, tapi nggak apa-apa, tapi kan yang Perbandingan menentukan mesin aja ya. guys. Oke guys, langsung aja kita dengerin yang ZX 3. Langsung ZX aja, 3, cus, yuk. Bang Paropo Nauli. Ini mic-nya nanti pecah. Matiin aja mic-nya. Oh ya, cap. Oke, langsung kita cek sound dulu nih. Nah, guys, jadi suara ZX 3 Kan enggak sih. ini Pak agak ini sih ya, apa? Enggak apa-apa, kedengeran. Kedengeran. Ini ZX 3 dia agak ngebas tapi agak serak-serak gitu Bang. Iya, Nah, serak-serak. sekarang ZX 4 aja nih Bang. Lu Bang, biar ya kalau yang domelin lu aja gitu. Lu nggak mau. Paling kita diomelin Mas Ani, geber-geber doang lu bisanya lu. Tuh, Tuh kan. mekanik udah ngamuk cuy. Langsung channel Bang. Yoi, langsung saja kita cek sound suara ZX 4RR dengan knalpot terus pincuk. Gasket. Ada. Beda kemarin waktu pakai Austin R3 ya. Nanti kalau dikas keluar. Keluar. Nah, jadi gitu guys. Jadi dari perbedaan suara ya. Kalau si Pana itu ada serak-seraknya. Kalau halus, kalau digas tetap keluar. Jadi istilahnya motor ini tuh bisa kalem, bisa dibawa betot-betotan, sangat bisa juga. Oke Enak lah. motornya. Enak. Udah nyobain gua. Kalau dibalapin gimana? Kalah si Pana. Kalah. Kalah. Ini ownernya minta gue jokin lo buat lawan ini. Di Sentul. Di mana aja? Sera. Siren. Siren boleh. Sera aja, Sira. Sera boleh. Gasken. Nanti ya. Kalau ada waktu gasken. Tapi jelas kalah si Pana ya. Kecuali 400 cc-nya yang lama. Berarti nanti gini aja. Gimana? Tuker joki. Biar Enggak, adil. sama aja tetap tetap kalah. aja. Sama. Oke lah guys, kita langsung lanjut ke thank you nih buat Bang Paropo Nauli yang Yoi. sudah hadir di channel Alfian. Selalu hadir cuy. Selalu hadir. Alfian juga selalu hadir di di mimpi Paropo pun gue hadir. Udah gila, mending aku mimpin Siska cok. Kau nggak pikirin perasaan di Tika kau? Tika udah sama Akang coy. Oh iya. Mana Tika? Dek Tika.
Oke lah, kita langsung ke kamera helm cuy. Yoi. Yo guys, kita dihadirkan lagi dengan ZX4R. Nah, sekarang udah dipasang triple frame WL3 sama frame slider nih. Makanya kalau kemarin kan dia nggak dapet frame slider tuh. Nah, ini juga belum dikasih nih. Bagian sini apa sih namanya? Tank pad. Kalau plastiknya, bungkusnya masih ada, shocknya juga udah dilepas kalau di bagian shock yang sebelah kanan. Kalau yang bagian kiri masih ada. Langsung aja kita bawa cuy, ZX4R ini. Ayo cuy, kita lihat dulu. Wow, my god, seram coy. Nah guys, kalau kemarin kita nyobain cuma sekedar santuy-santuy, ini kita agak siangan dikit. Mudah-mudahan bisa difoto guys ya. Nah, ini tidak kenapa. Langsung beda rasanya dari yang kemarin. Memang knalpotnya nggak segahar yang kemarin gitu ya. Cuman tarikannya edan, mobil ini mobil parah asli. Tapi terdengar suara tipis-tipis itu guys, seperti ZX25R bore up sih. Edan nih motor asli guys.
kita langsung balik lagi ke Extreme Motorsport. Kita akan nyamperin Bang Paropo guys. Nah ini knalpotnya adem banget guys, biasa aduh kurang gahar guys. Jadi gahar kalau pakai yang kemarin Extreme Race ini. Cukup. Ini masukin lagi apa mana? Masukin lagi aja. Masukin lagi mana? Oh, knalpotnya. Masukin lagi. Masukin lagi. Soalnya knalpotnya mau dibikin ulang lagi, mau di. Siap. Maaf ya. Oke cuy, halo Paropo ZX sedang ngelamun guys. Dia mau modif lagi aja. Pokoknya dia mau jadi yang si paling-paling. Oke lah sih. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Yo, mantap.